Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта къонакъны гьакъында, сыйламакъны гьакъында: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه». الحديث متفق عليه. Ким Аллагьгъа да инана буса, къыямат гюнге де инана буса, къонагъын сыйласын дей, къонагъына гьюрмет этсин дей. Бу Пайхаммарны буйругъу. Къонакъны сыйламакъ биринчи башланагъан ери, шо къонакъ гелген заманда шону ачыкъ бет булан къаршыламакъ. Уьй еси де, уьй есини къатыны да, айрокъда къатыны. Неге булай айтыв бар: баласы яманны иманы гетер, къатыны яманны къонагъы гетер деп. Гелген къонакъ уьй есини къатыныны бетине къарай. Шогъар гёре бола къонакъ оьзюню дагъы нечик тутагъаны. Сонг шолай ачыкъ бет булан къаршылагъан сонг, алгъасасын шогъар аш бермеге, аш салмагъа алдына, тек гюченмеге тарыкъ тюгюл. Барын да къызгъанмасын, ёкъгъа да гюченмесин.